Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorar muntu kessú ferecani goríyum ar daháiyum. Bout dhoila bodhoila topik ókkol asé, information ókkol asé. Éçe bútottun añí duiyán torika loiyóre zaiyum. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óiye de 26 tarík, 7 mac 2025. Hás gorí zedún niki ze ziyót asó, Rohingya koum óile óiye, Rohingya zat óile óiye, beggúnor hañsé añár ekkán, añí uggúa Rohingya hísabe bout din foijjonto entezar goijjílam. Aziya entezar yían añí onoráre clear gorí diyum. Onoráttu yían clear gorí dibar fúañti fúañti añí onoráre yíanor ekkán bisar diyum de. Zedún niki añára Rohingya koum así, edúgunóttu bisar yíanoré honó ekkán decide gorí diya foribó nizor comment or mazé. Ar ze zeddúr faro eddúr share goríba. Tó foila cúrur mazé añí hotá hoibálla saidde Bangladecór muhájer kemor gín. Bangladecór muhájer kemor mazé añára Rohingya koum ókkol 25 Ogostor mazé becá beci duk fai Bangladecór zobinor mazé sára loi de. Honó atta kucíye no, honó hái no fari no, honó loi no fari no. Beggúnoré Allaye ódode Arkanor zobinor mazé haijja boijja soil, morisor gular mazé moris furaiya, alu gular zagar mazé alu gula furaiya, nunor zagar mazé nun furaiya, soilor zagar mazé soil. Tóile endilla endilla manúic aiccé de. Aijja endilla manúic aiccé de, beggún ekpaiya, ekpaiya banai félaiye Allaye. Tóile éçe bútottu hámaka añára Rohingya koumor kessú Allah naraz óiye de ham goijjé de óibo. Allah ziyán goré, yían bálailla goré. Edin duk faiyóre aiccé de, ítarattú monot asé de étolla, nizor decólla kessú kessú maincé ham goijjé de inoré, ín foila cúrur mazé ARSU ye ARSU re honó añí ducmoni báfidde no, ARSU ye honó Rohingya koumoré ducmon báfidde no. Añí hotá yián hoitó saiyum de, ARSU yó añára Rohingya koum, Islami Mahaz ó añára Rohingya koum, Nobi Sinnar group ó añára Rohingya koum, RF hoódde iín ó añára Rohingya koum, ARSA hoódde ibá yó Rohingya koum. Tóile éçe bútottun ARSU, Islami Mahaz, Nobi Sinnar group, endilla endilla hodún group e becar hom beggúne Rohingya koumoré becá beci zulum ókkol, becá beci maincór foran ókkol loi giyé goi, hozar mara mariyóre mari mari. Tóile éçe bútottu añí duwóggo maincór nam loiyóre aiccí de. Foila cúrur mazé añárar Moulana Toha sáb, yar baade zaiyóre añárar mastor Dil Muhammod sáb, endilla endilla aró hoóggo báiyain zero pointottún dóri dóri loi giyói, oinno oinno kemottunó dóri dóri loi giyói, hone loi giyé de, ARSU ye loi giyé de. Tóile ARSU ye loi zaiyóre añárar Moulana Toha sábore tarár zehón arzu mithái, miththé Bangladecór becá beci cúkuriya Bangladecór sorkaror, Bangladecór sorkare zehón saf diyé, Tóile añárar Molana Toha sábore osolaiyó zehón ói giyé goi, lori sori no farer, ocúk zehón beci ói giyé, tóile íbare eri di félaiye. Ar usur yíanolla, Toha sábore eri diyé de yíanolla buli, ar usur ziyólottún, ar usulla beca beci cúkuriya goijjí. Tóile yar baade zaiyóre, añí Ruáingga koumore ekkán bisar didde yián, ar usur bisar óile añára Ruáingga koumottú gorá foribó, Ruáingga koum loiyóre tará ettefak gorí ham gorédde étolla. Ehón ettefak ói giyói yián hoór already. Tóile ettefak gorí ham gorédde yiánot onorattú yián bisar gorí diya foribó. Zero pointor mazé nizor koumolla, Ruáingga koumolla, nizor decólla hodún fotibad goijjé, hodún matá maitté, hodún maincór loiyóre íba giyé basai pein goijjé. Bormar loi, oinno oinno decór báca loi, beggún loiyóre, íbare hoóde Mastor Dil Muhammod zero pointot. Tóile íbare ar usuye loi giyói de, ettú ehón foijjonto honó hóbora hóbori nái. Ki ar usuye índilla uggúa araimma manúic, honó biyaraimma manúic no. Uggúa thol fikar manúic, koumolla abas tulé de índilla manúic. Ar usuye mari félaiye de né. Aijjó foijjonto ítarattú aijjó no more de. Mastor Dil Muhammodore kiyólla eri no de. Añí ar usulla yiánolla buli fura koumore e abassán tulí didde. Añára Ruáingga koumottún ar usur bisar gorí aá foribó. Añára Mastor Dil Muhammodore sai ar usuttún. Mastor Dil Muhammode ki kosúri goijjé de ar usur? Tóile ar usuye Mastor Dil Muhammodore kidnap goijjé de, kidnap gorát honó ekkán hóbora hóbori sára gorí ki mari félaiye de, ar keén goijjé de? Añí Ruáingga koumottún yiánor ekkán ar usur bisar sai. Añí uggúa Ruáingga hísabe añáttun Mastor Dil Muhammodolla ar zedún niki ar usur bái ende manúic ókkol kidnap gorí loi zaiyóre, tará mari félaiye, añzai félaiye, hótom gorí félaiye. Iínor bisar sai. Kiyólla? Ítara yó uggúa Ruáingga de tolla. Ítara yó uggúa Ruáingga koum de tolla. Ruáingga koumore Ruáingga koume kidnap gorí loi zaiyóre, taráttu uggúa hókumot asé fán gorí, índilla ziyólor mazé rakíyóre, ziyólor mazé raikké fán gorí rakí, óile mari féler, noóile honó ekkán gorí féler. Yiánor maániggán ki? Ar usuttún yiánor ekkán hotá fusár loir. Tóile yar baade zaiyóre añí Bangladecór hókumotor beca beci cúkuriya gorí. Ar usure ehón abbas sáb de añára Mastor Dil Muhammod hoó de íbare añára sai. Mastor Dil Muhammodore ítara dóri loi zaiyóre ki mari félaiye de, ki hoçé raikké de, yián añáráre dahái dito hoó. Ar dahá dito hoó. Dahái, zodi eri no dile, añáráre open gorí daháito hoó. Mastor Dil Muhammod añárar ziyólot asé, tuáñra tension no goijjó. Añára yó uggúa hókumot de tolla Bangladecót. Ar usu yó uggúa hókumot de tolla, añárar ziyólor mazé asé de. En hoiyóre añára dahá foribó. Toi yar baade zaiyóre ar usuye iín honó ekkán kosúr sára manúic nizor decólla matíle mottor manúic iínoré kidnap gorí loi zai, ítara mari féler, añzai féler, endilla hálot. Toi onora añára iínolla sai táile honó ham no óibo. Añárattú hámaká yiánor fotibad gorá foribó. Añára zodi fotibad gorí no faridde zodi óile, añára zodi ar usure dhorar fán gorí óre zodi tákidde zodi óile, añára Ruáingga koumor bútottún añára Ruáingga koum no endilla óibo. Kiyá añára Ruáingga koum de tolla, añárálla ehór abas tuille de, manúic íbaré añáráttu thiañí fari, foicá fari, rote fari, bole fari, añáráttu íbaré ape gorá foribó, modot gorá foribó. Toi yíanolla aziyattú lóti cúru. Aññí zetodin niki añára Rohingya koumottún e mastor Dil Muhammod sáfor hóbor yían nelai di no faro, RSO-ttún. Aññí etodin foijjonto aññí video banat tákiyum, gorat tákiyum. Aññí yá lagiyum de abbar noiya gorí RSO-r fisali. Mastor Dil Muhammodore óile eri diya foribó, RSO-ttú direct RSO-r zimmadar ókkolottu hoó foribó de, añára eto lak tiañ loiyum, añára yó uggwá hókumot de tolla, Mastor Dil Muhammodore eri dibolla, endilla óile hoó foribó. Ar Bangladecor hókumotor átot óite bóli, hámaka mor Rohingya báiyain ókkol, hámaka kuthot tulito Bangladecor hókumote. Bangladecor hókumote hámaka manúic uggwá zodi ítara zodi dóille, ain mozin, kanun mozin, kuthor maze tula fore, honókkan bisar asar maze házir Allah. Toi yá, íin no de tolla, Mastor Dil Muhammod eçe no de tolla, añára honódino no dekí Mastor Dil Muhammod Bangladecor ziyólot diyan. Toi onora ziín niki RSO loiyóre sásemo asó, RSO loiyóre konthák asó, onora yíanore talac gorí, añára Rohingya koumore e akéri thaimot óile Mastor Dil Muhammodor hóbor yían añáráre loi do. Zodi loi di no faredde zodi óile, ar RSO yó Bangladecor zobinor maze hondilla gorí thiki táke de, yíano añára midiyar maiddome añára sai zai. Onora hono Arkanot goli no faror, Arkanot ma ham gorí no. Onora zodi Mastor Dil Muhammodore zodi Rohingya koumore eri no dódde zodi óile, Rohingya koumor monttu zodi aní no dódde zodi óile, ar RSO yó Bangladecor zobinor maze keéngorí fathigiri goróde, yíano Rohingya koume ebar ma sai zaibo. Fottí kuna kunattú Bangladecor hókumotor hañsé dhimán gorí gorí RSO-lla, RSO-r fathi Bangladecor ma gorédde yíanot hondilla gorédde, kiyólla gorédde, ki kanone Bangladecor ma zaga diyé de fathi goríbolla, yíanor fotibad gorá zaibo Rohingya koumottú. Zodi onora zodi susandane, sondane, midhá rumalle hoóidde endilla thaimor maze, onora zodi Mastor Dil Muhammodore zodi aij foijjonto zodi Rohingya koumor átor maze zodi nelai no dódde zodi óile, ebarot zodi nelai no dódde zodi óile, onorar fisali Allaré matai, añára Rohingya koumor midiya zedún asé, edún beggún onorar muúntu lagibo. Yián hotá ekkán mone rakíyo. Onora thárodde añára Rohingya koumor zuban honikka no fúne. Tuáñra hoilé hók óiye na, eén hoódde né? Tóile ebar só, kéla hondilla óibo de, tuáñra RSO-re loiyóre. Tuáñra ki Rohingya koumolla ham goríba de, náki Rohingya koumore dóri dóri loi zaiyóre, gunári loi loi, ar dhahaiti gorí gorí mari félaiba de? Yián añára onoráttu saidde. Kiyólla añára Rohingya koum ettór honó bekum no. Kiyá onoráre yó nizor zati seippá onorá giyói de thaimor mazé gorí no faró, onorár murobbi hóraf accíl, onorár ziín niki matá ola accíl RSO-r bútore, íine golti goijjé, onorá honó golti no goró RSO-r báiyain de. Tóile íinolla bóli horhorabátor dolar nan zora zora ói giyói, yíanolla bóli onoráre aij foijjonto Rohingya koume ki goré? Muhábbot goré. Mohor muhábbot tuáñra no rakó. Ebar tuáñrattu zodi Rohingya koumor muúntu fathi goríyore táite mone hoilé, Mastor Dil Muhammodore tuáñrattu eri diya foribó. Ar yar baade zaiyóre añí nisottún Bangladecor hókumote zibá niki Mastor Solim asé, íbare hálas gorí diyé 3 din age. 3 din age hálas gorí diyé, íbare gosái dibálla mazi ókkolore ar Rohingya koumor átor mazé gosái dibálla íbare eri diyé de yían. Rohingya koumor bútottún Abbar thiañ hábaiyóre onorá ódode abbar théli diyóde, abbar kes ekkán loiyóre abbar gólai diyóde, manúic aiccé de zagat. Íba yó Rohingya koum, íba yó fathi goijjé de manúic. Hone gólai diyó, hone thiañ hábaiyóre keén goijjó, ar rep ór abbar yían midiyat tulá faiyó, rep ór tún, rep ór zuban diyóre, rep ór hotá loiyóre, onorá abbar yían ki goijjó? Highlight goijjó. Óine? Thiañ diyóre. Ar thiañ ze thiañgún éçe hábai diyó, é thiañgún loi onorár bou fuaindóre, foóir miskinoré, endilla zodi hábaita, Allar hañsé faita né? Ubái uggúa de Rohingya fua, ubái uggúa de Rohingya manúic, íbattúno bou fuain asé. Onorá nahók, nahók, gollot gorí gorí, gollot gorí gorí, bafor dinna ducmoni hásil gorí gorí. Iín aññí hoóidde Busidongor maincóre. Onorá ziín niki endilla ezzonor ezzon ducmoni hásil gorór Bangladecór muhájir kemot, añára saái zaiyum tuáñráre. Galo hoóidde no, dilor bútottu hoiyí de. Mastor Solimoré ze niki thiañ hábaiyóre abbar théli diyó Koksbazaror mazé. Óine? Tóile foranor bútot, foran zodi eçé dilor bútot, zehénor bútot zodi tákedde zodi óile, Rohingya koumottú zodi foran zodi eçé bútore tákedde zodi óile, hámaka ze niki goijjó, thiañ hábaiyóre abbar wafes, mane, íbar bou fuaindór muk saitó no do, tóile incállahu taala tuáñrar uore yó aiyér, tuáñrare yó ki gorí fariyum diyan. Onoráttun mone raká foribó, ei íba añár bái, bout din foijjonto ziyólottún honó kosúr sára mamla loi endilla goríyore besara óiye, añáráttu muhábbot goríyore, añárár bukor mazé uzaiyóre, beggúne mulakat gorón accíl de. Aziya endilla nogorí, 1 gónta dua tuáñra Bangladecór muhájir kemor bútore Jamtoli kemor mazé táito no do. Osubida nái. Aiyér entezar goró, cómor entezar goró, cómor entezar goró. Allaye sát de, sári no de. Allaye sát de, sári no de. Hotá yián mone rakíba. Tuáñr to bol asé deri. Zibon bór kiyamot foijjonto tuáñre bol ín Allaye ekzonoré di no raikbó. Abar añáre yó bol dibó. Tuáñr bol ín homai diyóre añáre yó endilla bol dibó. Ettót tuáñr zendilla hádof accíl, hádof yián añáre tulí dibó Allaye, aññí yó ódode endilla gorí fariyum de, añáttun hát diyan de, añáttun suk duwa de, añáttun théng diyan de, añáttun matár dhemak asé de, yiánoré bafi sinti saiba. Óile zeén théli diyó, eén wafes Bangladecór muhájir kemot tuáñrare 1 háfta thaim diyí, 1 háftar bútore Mastor Solimor muk añára sai. Zodi fiyasana zodi baitto mone no hoilé, baraito mone no hoilé, mane, tuáñra 1 háftar bútore Mastor Solimore zendilla théli diyó, endilla aní do. Lamba hotá nái. Ze goríba goró, añí honikka nam no loiyum. Kiyá? Sep siçile gat goríle, sep siçile gat goré, kuroil maille fot foredde tolla. Aijja e mamela inor mazé Mastor Dil Mahamudor yián loi, e Mastor Solimor yián loiyóre, añár bafor gat forok goi, añár bafor uore añí saittám no, fura Rohingya koumor midiya beggúnottún yián loiyóre highlight gorí aibó, aibó, aá foribó yó. Acá gorí beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yián Allah beca beci cukuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saite mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share goró.